Малхбале кӀошташкара зуламхойн тобанех биснарш берриг хӀаллакбе, элира Кадыров Рамзана. Дагадоуьйту, дӀадаханчу шеран аьхка ГӀалгӀайчоьнан дозанехь террористашна дуьхьал дӀахьочу операци тӀехь куьйгалла деш вара Делимханов Адам. Вай горной местностехь дона, лакхара дона, Итум-Калинский, Шаройский дона, тӀаккха половина Грозненский, Спартановский лаьмнаш долу меттигаш хир дона. Цигахь вай заповедник я, тӀаккха курортный дона базаш я, дона, тӀаккха лыжаш хьакха меттиг я, тӀаккха цига вай исторический дона памятникаш я, вай цигахь уьш дона та я, дона, дуккха вай бан безаш хӀокху белхаш бу. ТӀаккха аса Адамна дона елла поручение, после этого дона, и меттиг дона, ахь 2009 годехь Ингушетия границехь санна дона, и меттигашкахь порядке ийзар ю, цига йолуш йолу дона шайтӀанаш я, ийзар ю, дӀаяхьа ийзар ю дона аьлла. ТӀаккха стагӀа чу хьалха кхайкхина, ша деши цхьаьна основной акцент дона, вай уже дона. И базаш хьалаешнехь, гостиницега, важа хьалаешнехь, цигахь йолуш йолу шайтӀанаш я дона, и дӀаяхьа, и цигахь дона, Тархан Газиев хилла ца Ӏаш дона, Гишаев вара дона, Урус-Мартанера цига хьалабахана, иза агӀор бу дац дона, по нашим информациям дона, хир Адам даккха дона, полностью дона, шайга подразделенеш задействовать деш дона, цигахь йолуш йолу дона местность дона, и шайтӀанаш дона, дӀаяхар, схьаяхар шайга дона, хьуна дика хетта дац кхин дона, дац дона, с первых дней дона, именно, я болх беш хьаволуш ву, тӀаккха лично дона, ахь контролировать, курировать, проводить деш дона, дӀаяхьа йиш ю, тӀаккха цигахь дона, дан дезаш дерг. Вайна и меттиг дона, паргӀат дона, садаӀа нах хьалабахка, не только дона граждане нашей республики дона, или граждане России дона, кхин зарубежный хьеший бахка мегаш дона, и вай санна дона, природный дона, климат дика йолуш, хаза йолуш, тӀаккха природа хаза йолуш дона, цхьа а дона лаьмнаш дац. Суна хьалха уьш чӀогӀа дуьйцура, аса дика изучить дина уьш, хьажа Ӏаш дика дона, чӀогӀа интересный меттигаш ю. ТӀаккха вайна кхечу хьалха садаӀа вуьйцуш, Швейцари вуьйцучул, вукхахь вуьйцучул а дона, 100 раз дона, вай лаьмнашкахь вахар, тӀаккха садаӀа меттиг дона дика ю, тӀаккха цундела самый хала участок хьуна тӀе ю лаьа дона, цигахь дона, самый чӀогӀа йолалуш йолу дона хӀума дона, хьуьнан газа хила йиш йолалуш йолу дона, уьстагӀ хила безаш бу дац дона, яккха хила йиш йолалуш, хаза тӀема долуш, хьовзо хила дезаш ду. Вай дона, Красная книга тӀе долу дитташ хила дезаш ду, важа йолу са долу хӀумаш, шин кога тӀе йолу важа йолу хӀумаш, и мажош шайтӀанаш дона, уьш дона, уьш йойтта тӀаппал я еза, уьш е дӀаяхьа еза аса кхетам. Иза дона, чётко дона, в ближайшее время дона, дӀа а долий дона, даже тахана дуьйна дӀа хьан штаб дона, хьалха вай основной акцент дона, с границы Ингушетии яра. ХӀинца вай основной акцент дона, горная местность дона, вай республикехь, вот, и горной части дона полностью от Нижнеюртовского до Урус-Мартановского района дона, йолуш йолу меттиг горнаш дона, цигахь жихадаш дона, шаьш йолчу метта дона, цигахь дӀахьош болх бан бу Веденский районехь, Нижнеюртовский район дика результаташ ю, хӀокху агӀор дона, яхьчу результаташ кӀезиг ю, цундела тӀехь болх бан безаш хилар дона. И вайна хаьа шу делахь дона, акцент цунна еш аьлла хьайна кхушна ду яда. Рамзан Ахматович, баркалла дерриг су. Ахьа ма аллара, вай 2009 годехь елла йолу поручени тӀехь вай беш болу белхаш баккхий кхиамаш бу уьш, массарна а хууш ду. Ткъа и ша дерриге стенца доьзна дона аьлча, ахь разрабатывать еш йолу стратегия, тактика, иза церан хьалха яьлла еш йолу и дӀа бурундук ю, доккха бохуш йолу. Цо шен вай хьаяьккхина оперативный болх беш цигахь хьаяьккхина материал, компьютер кхиъна цу чохь. Цо деш долу къамел нахана хезча, и иштта хӀума йоцу хӀума ю, и таг воций, и хьан бусалба долуш хӀума йоций, массарна хууш дара. Цо деш долчу къамеле ладоьгӀча, хууш ду-кх массарна, гуш ду-кх вайна хезна и къамел. Оццул чӀогӀа динций, нохчийн къомаций, нохчийн Ӏадатций и система чӀагӀйина, и оццул чӀогӀа муха кхоьллина ца хаьа шена цара. Боху цара, ахь, и вара цхьана муха тоьхна, дуьххьара президент арабаьккхина болу некъ, оццул адам цо тӀе бохучунна тӀаьхьахӀоьттина. Шаьш лелхаш лаьцна гора техаш тӀе оьху уьш бохуш къамел ду цо оцу тӀехь, дац? ТӀаккха нийса некъа тӀехь воцучо шен лазийчий, я шен ког баьккхичий, кхидӀа тӀе а техаш, юха а ца болуш, белхаш бийр бац. Вай Дала мукъ лахь, тӀейиллина поручени чекхйоккхур ю, тӀаккха именно и Тархан, и Газиев, и Гишаев Чингисхан бохуш волу эмир, и уьш непосредственно цига хьалавечу колонна из Шатойский, Итум-Калинский вахана хаьа, цига пограничникаш, цаьрий, тӀаккха цига хьалавоьлуш волу милцош тӀе герз детташ, дуккха цара бина белхаш уьш, иза ю ситуация цигахь уьш чӀогӀа массо а лоьхуш иштта ю. Дала мукъ лахь вай ахь цигахь тӀедиллина долу декхар чекхдоккхур ду. ТӀаккха и лаьмнаш хьалха ваьлла хьаладахана вай хьежа долу. И мажош йолу гейзерий дӀа а йохуш, очистка а еш, и хаза экханаш цигахь кхиа а деш, хаза курорташ, хӀумаш развивать еш, болх бийр бу кху Дала. Да, мукъ лахь, шен зудчун дола стаг воцуш волу Умаров. Шен зудчун дола стаг воцуш волу, цо цигахь дуьйцуш долу къамел догӀана. Шен зудчун тӀехь хӀума яц. Я понял бы, если я сидел бы догӀана на весенне-летнем показе догӀана, моды догӀана, ша догӀана, вават присутствовать деш валахьара, шен зудчун догӀана, форма одежды догӀана, понял бы тогда, бо, Умаровская догӀана. Шен болчаьрга гахь хӀун дийр дара ша, бо. И диск хьаьжжехь догӀана, шен хьалаьцна диск шен болчаьрга хьаьжжехь хӀун дийр дара ша догӀана, хезехь. Бусалба догӀана, тӀехь хӀума лелош яц шен зуда боху хезаш догӀана. ДогӀана, и тайпа волуш волу догӀана, бусалба догӀана, дин кхайкхош нахе догӀана, ламаш деш, ванаш кхобуш, Делан дуьхьа къахьоьгуш болу догӀана, вай накъостий, вай цӀахь берш байа беза, уьш ца байахь догӀана, оха ахьа дуьйцуш боху, хьажа, Умаров шен зудчун дола стаг вац хезехь. Ши бу боху накъостий байа беза боху хьалха. Ша аьлларг деш дац боху цара. Хезар хьуна. И шайга цуьнан запись багахь, шайша йоьшуьйту цица келкхаре яьккхина догӀана. Цо иза тӀехь дуьйцуш долу хабарш догӀана, ша шен дан хӀума доцуш, шен зудчун дан хӀума доцуш волчу стага догӀана, и шайтӀан тӀехь а гӀаьттина догӀана, бераш догӀана, лелаш хилар, хьалха догӀана, хьалха муха ихха хац, хетарна Дела а хетарна догӀана, и тайпа догӀана. Момент яц хилар, догӀана, дӀа вай догӀана, 2009 годехь, на самом деле, политическом плане догӀана, вай догӀана, конкретно точка таьӀна, шу ю хаьийча. Вай бу Ӏеламчу наха догӀана, кхетам хиор беш болу болх догӀана, тӀекхуьуш долчу Ӏорра догӀана. ХӀинца вай нисна хӀун задача, йолуш йолу хӀумаш шен дӀаяхар. Уьш цундела, в первую очередь, вай догӀана, вай иза стройка шичен муха йо, вайн оьшуш йолу меттиг хьалха йоккху вай, и санна догӀана, вайн и горная местность догӀана, вайн садахь езаш хилар, хӀинца уже хан тӀекхаьчча, цигахь цхьаьллиг цхьа шайтӀа хила дезаш дац, и дӀабоьлху паргӀат стаг шен ма волалла лелаш. Цхьа а дагадаа дезаш дац кхин, цхьана дехар, цхьана справка а догӀана, Шатойский, Шаройский, Итум-Калинский, половина Грозненский, Сельский, Урус-Мартановский бохуш, зоны, цигахь догӀана, в первую очередь, ара догӀана, иза догӀана, шайгахь сил, средств, иза тӀе таӀийна догӀана, церан долуш чекхдаккха йиш йолу. Да. Дала аьтто бойла. И муха цӀера араваьлла ву? Базара а вахана, шен доьзал нах, шен ден нанна иштта аьлла, уьш тхо а доьхкина, шен цӀа вогӀуш волу жимах волу ваша цо, цуьнан воккхах волу ваша Билала, дуьхьала а ваьлла, верий, шен уьш тхо а доьхкина, 41 тысяч шен кисана а диллина, иштта цӀера ала еза хӀума. Я дин дуьхьа ца хазна цхьана а хӀуманна а. Вешин куьг Ӏошло стаг и вообще. Шен ден яхна дина цо? Шен ден Шен дена йитна. КъотӀалгӀа вина ца хилча догӀана, ден кӀант куьг дӀайисац боху, да-нана тӀехь догӀана, къотӀалгӀа вина ца хилча, незаконно рождённый ца хилча. Хила, шен ден куьг дӀайисац боху хила догӀана. ШариӀато боху хила, бусалба дино боху хила догӀана. Иштта йолу и хӀумаш догӀана, вай дӀаяхар, вай дехар ду-кх Дала вайн. Да, цу дерг тӀехь догӀана боху, Ӏайга беза хила ду. Тахана президент Кадыров Рамзан ницкъаллин структурийн куьйгалхошца хиллачу кхеташонехь Россин Пачхьалкхан Думин депутатана Делимханов Адамна тӀедиллира республикера ламанан масех кӀоштана тӀехь куьйгалла дан. Цигахь туризм кхиорна, могушаллин базанаш йохорна дика хьелаш кхоллар ду цунна декхар. Кхеташо хиллачул тӀаьхьа масех сахьт даьлча оцу тӀедилларан дуьххьарлера жамӀаш хилар. Госдумин депутат Делимханов Адам куьйгалла деш, законех доцу герз лелош тобанашна юкъера рогӀ яра спецопераци дӀаяьхьира ницкъаллин дакъоша. Грозненский кӀоштахь ЧӀишки-Юьртан юххера хьуьнхахь виъ зуламхо вийна, царна юкъахь ву шех Хьалха-Мартан кӀоштан эмир олуш хилла волу Гишаев Чингисхан. «Север» батальоно ФСБ-с цхьаьна дӀаяьхьира и операци. Товарищ президент Чеченской Республики, во время ведения спецоперации в Урус-Мартановском районе уничтожено четыре шайтана. Докладывает командир полка подполковник Делимханов. Вольно. Приятные новости у нас, да. Цу Ӏасим хьамикъ да хир да. Шериф баба шуай да. Не истио, да, страшно истио, не обстрел, я хӀума да. Цара масийтта пограничник, шуьшти, милиция, вообще, ну, цара масийтта бая, бая. Хьатига хьаяна жана жо. Ха, ха, сон. Уничтожено четверо бандитов под вашим руководством. Так, сон. Снеки, снеки, снеки. Маччала, снеки. Хош, хьатекхийна шайги лехи вахь. Ита оккула. Вар? Гиша ю муьлхха? Догал. Гиша ю буьйху. ХӀара иза хьан еха меш йолуш ю. Иза хьан? Меш хьан?